بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. 62-гӀа суннат ду سورة قراءة الإخلاص والمعوذتين في الصباح والمساء. Иза къулхӀу, ши къул аӀузу дуй, Ӏуьйранна, суьйранна дешарх лаьцна. Вай хӀора денахь хийла вайна тӀе нислуш кхерамаллин хӀуманаш хуьлу боху адаман. ХӀара жайна яздинчу кхузахь охьа хьадалло иза. Адамера кхерам хуьлуш хуьлу, цхьа хьайбанегара, акха хьайба хилийла иза, я цӀахь кхобучара хилийла иза. Иштта вайна ца хууш дерг хийла нисло боху стагана. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна Ӏамадо боху атта долу хӀума, оцуьнца вай догӀмаш вай лардийр долуш, оцу массо а кхерамаллех. Ӏабдуллах ибн Хубайб бохуш волу сахьабичо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, шаьш арадевлира боху, في ليلة مطيرة, догӀа долуш цхьана буьйсанна, وظلمة شديدة, чӀогӀа боду болуш буьйса яра и боху. نطلب رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي لنا. Элча лаха арадевлира шаьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тхуна, тхоьга ламаз цо дайтийта, тхоьга ламаз де ала арадевлира тхо боху, и лаха. قال فأدركته, тӀаккха Ӏабдуллас боху, ша тӀекхечира цунна боху. فقال, элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: قل, алахь, элира цо боху. قل ала боху ду, и вай далош долу сураташ дуй, хьахийна долу кхо сурата, цуьнан хьалхара дешнашка قل ду-кх. قل аьлла цо, ала, فلم أقل شيئا, ша хӀумма ца элира боху тӀаккха. ثم قال, элчано, Ӏалайхиссалам, юха а элира боху: قل, فلم أقل شيئا, боху Ӏабдуллас. Шега ала цо аьлча, ша хӀумма ца элира боху. Юха а элира цо боху: قل, ала, فقلت, ша элира боху: ما أقول, ша хӀун ала, хаьттира боху Ӏабдуллас. Ткъа элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: قل, ахь ала, قل هو الله أحد، والمعوذتين, къулхӀу, и шиъ муӀаввазат, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس боху ши сурат дуй, и шиъ. حين تمسي وتصبح. Хьо суьйренга ваьллачу хенахь ала иза, хьо Ӏуьйренга ваьллачу хенахь ала иза, элира цо боху. ثلاث مرات, кхузза. تكفيك من كل شيء. Массо а хӀуманах цо кхачам бийр бу хьуна аьлла. تكفيك бохуш дерг, ай, хьан хьашто йолу хӀуманах цо кхачам бийр бу хьуна, оцаьрца АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ларвийр ву хьо боху маьӀна ду цуьнан. فما أعظم رحمة الله, боху хӀара жайна яздинчо, بعباده. И АллахӀ Делан къинхетам ма боккха бу-кх боху оцу пайхамаре волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и доцу долу кхо сурат кхузза, Ӏуьйренций, суьйренций дешча, АллахӀ Дала хьо ларвеш хилар, и ма боккха Делан къинхетам бу боху. Оцу хьадисехь ма-аллара, من كل شيء, хӀора хӀуманах сагатдан хӀума хьуна хир доцуша, АллахӀ Делан кафалат кӀелахь хьо хир вуй хууш, хьо тешна а волуш, ахь и суннат лардеш хьо хилча, тешам бу хьуна иза боху. إنها سنة, и суннат, لا تأخذ أكثر من ثلاث دقائق. 3 минотал сов хан йоккхур яц цо вайгара боху. وتحقق نفعا يشمل اليوم كله. И дерриге де хьуна чулоцур долуша, кхачам бо хьуна цо боху. 3 минотехь Ӏе вац хьо доьшуш, амма бакъду дерриге денахь, цо тӀаккха Дала, субхьанаху ва таӀала, массо а чух ларвийр ву боху цуьнца. И санна, Элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу цхьа хьадисехь деана ду-кх, ша цхьа атта ши хӀума дийций шуна аьлла цо. И хьадис дуьйцуш дац вай. Лело атта а долуш, лелийнарг ялсамане вуьгур волуш, лелош верг кӀеззиг волуш аьлла. Тасбихь дар хьахийна ду цигахь. Нехан проблема ма ю хьуна аьлча, вай хӀара атта долу хӀума, делахь ма дика хӀума ду иза. Имма хӀинца аса лелор ду хьуна олий, цкъа дага а догӀий, юха леладан карах ца долу вай, кӀезиг далахь а. ТӀаккха хийла дисло, тӀаккха шайтӀано хийла вайна и дешаре вайна дисдалийта гӀерта, Пайхамаран суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз динчул тӀаьхьа тасбихь дечу хенахь, и сураташ дешар суннатехь ду-кх. Ӏуьйра ламаз, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа кхузза доьшуш хилла бохуш Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вай тасбихь дечу хенахь, ламазехь вай хӀокху маьждиг чохь тасбихь вай дечу хенахь, вай и ца леладо. ХӀунда аьлча вай уьш доьшуш Ӏийча хийла дахлур ду хӀинца тхуна, иштта гӀахь доцца дӀадерзадо-кх вай. Атта деза, да. А? Атта деза, да. Ламаз тӀехь вай лела карах ца долу, амма лелийча дика дара иза. Суннатехь ду иза. Ца хуучунна довзар а хир дара цунах, делахь са ца тохало-кх вайга догӀуна, и деш доллалций, и леладан. Амма бакъ ду, леладан атта а долуш, шех болу пайда гӀуно боккха а болуш хӀума ду иза, вай леладан и карах даьллачхьана. АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала вайх къинхетам бан кийча ву, вай доладалла дуьхьал доцуш, ведда дуьхьал вогӀур волуш ву, амма бакъ ду, вай доладалла баш карах ца догӀу. ТӀаккха цундела вай догӀмашна де, вай цхьаьна дайна бехк буьллийла яц. Дела субхьанаху ва таӀала ийманехь совдагӀийла вай, и санна, иза кхидолу суннаташ леладан карах далийта вай. 63-гӀа суннат. Иза إعطاء حق الطريق Дала доккхула. Некъ буй, оцу некъан хьакъ дӀадалар. Ай, хьо некъа цхьа охьахиъна валахь, оцу некъа хьуна йогӀу хьан праваш, хьан обязанносташ эр ду-кх, ахь лардан дезаш дерг хӀун ду? Оцу некъан хьакъ ахь дӀадалар. Хьалха кху суннатехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان يمتنع دوما عن إيذاء الناس боху. Нахана шегара цхьа зене хӀума далийтарх даима ларлуш вара боху Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнах хӀун дара хьуна аьлча, шен асхьабашна дихкинера боху цо. الجلوس في الطرقات والشوارع. Переулкашкахь, улицашкахь охьахийшина Ӏар дуй, арахь хийшина Ӏар асхьабашна дихкина дара боху цо иза. Ай, ма леладелаш и боху маьӀна ду цуьнан. ХӀунда аьлча оцо цӀа далахь, урам готто, масалан, балахь, хьо арахь хьо Ӏаш хилча волучунна некъ гатбар а хуьлу, тӀаккха и доцург кхин а хуьлу, далахь, хӀокху хьадис далор ду цо иццехь. Нагахь ца хиъча, хьо ца волуш хьалха далахь, делахь, некъа охьахаа, иштта, мисан меттигаш охьа ца хиъча, ца волуш меттигаш хуьлу ца ле, ца хиъча, ца Ӏало ца аьлла, хьо тӀехь волахь, тӀаккха цуьнан цхьа бехкамаш бехкина боху цо. Хьо охьахуур волуш валахь. СаӀид ал-Худри, Абу СаӀид ал-Худри бохуш сахьаби хилла, Дела реза хуьлда цунна. Цо пайхамарх дийцина, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إياكم والجلوس على الطرقات», аьлла цо. Шу Дала лардойла боху маьӀна ду, «إياكم» олучу хенахь, цхьана хӀуманах хьо вухатухуш, хьо ларвеш, хьо предостерегать веш олуш леладо-кх. «إياك», ма делахь, йолу маьӀнехь санна ду иза. «إياكم», шу ларлойла, «والجلوس على الطرقات», некъаш тӀехь шу охьахийшарх ларлойла шу боху. «فقالوا», тӀаккха цара элира боху: «ما لنا بد», тхо ца ховш ца довлу тхо, элира боху. Ай, необходимость ю-кх тхан, аьлла цара. «إنما هي مجالسنا نتحدث فيها». Уьш тхан мажлисаш ма ю уьш аьлла, мажлис цхьа охьахиъна. Тхан мажалисаш ю уьш аьлла цара. Оцу мажалисашкахь тхайн хабар дуьйцу оха, дистхуьлуш, къамел до оха. Ай, тхан иштта и вовшахкхеташ охьаховшаш ца хилча, гӀуллакх ца хуьлу тхан, аьлла цара. ТӀаккха Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإذا أبيتم إلا المجالس», нагахь шу охьа ца ховшаш Ӏийр долуш шу дацахь, «فأعطوا الطريق حقها», оцу некъана шен хьакъ дӀалолаш, аьлла цо. «قالوا», тӀаккха асхьабаша элира боху: «وما حق الطريق», оцу некъан хьакъ хӀун ду аьлла. Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «غض البصر», бӀаьрг ларбар. Ай, хьарам долчу ца хьежар. Нехан зударшка ца хьежар боху маьӀна ду цуьнан. «وكف الأذى», хьайгара долу зе ахь юхатохар. Ай, хьайгара зе ма далийталахь боху цхьана стагана. Куьйгаца хилийла иза, багаца хилийла иза, когаца хилийла иза, бен дац, я кхин йолу хӀуманца хилийла иза. Хьайга цхьамма салам деллачу хенахь, и салам хьан эцалахь боху. Юхадала дезаш ду иза. وأمر بالمعروف. Нагахь оцу некъа тӀехь хьайна гахь, Дала дихкина долу хӀума шех цхьаъ лелош, масалан, я цхьаъ мегар доцуш долу хӀума деш вогӀуш цхьаъ хьайна гахь, масалан, я и санна кхидерг шариӀатехь мегар доцург цигахь гахь, омра де боху, билмаӀруф, диканца омра деш хилалахь боху. Амр билмаӀруф, диканиг де олуш хилар ду, вай цхьа гӀенага нахьи Ӏанил мункар ду. Цхьа вогӀучуьнга диканиг де олуш хилалахь, ва вочунах вухатухуш хилалахь боху. И суннат тахана практически дона баш да дац, цхьа наггахь ца хилахь. Элементарно, масалан, хьалоцу вай сигарет. И сигарет хьалха, хӀинцачул 20 шо хьалха, воккханиг вогӀуш хенахь, жиманиг ваьхьаш вацара, масалан, и шен карахь гайта, я эхь хетий тӀехьа йоккхура, я дӀакхоссара. А хӀинца хьалха жиманиг вогӀуш хилча, цуьнга ма оза ала йиш яц. А цул даккхийнаш ма вай хьехор дац. ТӀаккха и санна, цундела вайн хан кхаьчна, делахь вайн хаа дезарг хӀун ду аьлча, бусалба стагана коьрта чохь хилла тахана дуьнен чохь долуш долу ирча хӀумаш дуй, бусалба наха лелош долу ирча хӀумаш хьаьжча, стага, бусалба стагана хаа дезаш дерг хӀун ду? Некъа тӀехь хьо охьахиъча, хьуна цхьа бехкамаш а боьхкуш дин делахь, хьоьга зулам дойтуш, некъа тӀехь хьо охьахиъча, хьоьга зулам ма де бохуш и дин делахь, хьуна эхь кхечу кепара кхечанхьа и зулам дан мегар доций хууш хила веза. Хийла цӀийнда шен чохь бакъо йоцуш, зудчун зе зулам деш верг хуьлу, доьзална зулам деш верг хуьлу, хийла бакъо йоцуш, балха тӀехь ша валахь, балха тӀехь зулам деш верг хуьлу, шен белхалошна я шен куьйга кӀелахь болчарна, и санна кхин йолу меттигашкахь. Хьо некъа тӀе охьахиъча, хьоьга и ма де бохуш хилча, тӀаккха хьуна гӀо чӀогӀа хаа деза, кхечанхьа хьайгара зулам дала йиш йоций, и даьллачул тӀаьхьа цуьнах эхь жоп дала дезий, хьо чохь, коьрта чохь хила дезий хӀума. Кхеташ хила деза вай оцу хӀуманах. И жоп вай дала дезар ду я хууш хила деза вай. ТӀаккха вай мотт ларбан хьовса деза вай, вай куьг лардан хьовса деза вай, я цхьа жима оьгӀаздахчий ластахь, лерг юххе тӀара боху хьанна. И тӀара тоьхначул тӀаьхьа стагана хӀуъа хилчий ца хилчий шек дӀа а ца довлуш. Последствияш разный ма хуьлий вайн юьззина, простой пример ю. Цундела и санна, وعلى ذلك فقس олу, оцу хӀуманна тӀе дустахь ша дерриге кхидӀа дерг. И хьайгара жиманиг я доккханиг зулам даларх ларвала гӀортий хьо, وإن تطيعوه تهتدوا аьлла Дала, нагахь шу элчан муьтӀахь хилахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.